semeton sané lianan untuk berdoa. Bu. Om Swastiastu. Sampun sami ngranjing ring kelas? Sampun. Nggih. Yéning sampun alit-alit sami ngranjing ring kelas, mangkin, sadurung Ibu nglantur ke pelajaran, Ibu jagi nyobiahang indik protokol kesehatan nggih. Sakadi alit sampun ningehang, alit-alit uning COVID-19 sampun merajalela. Mangkin alit-alit ampun lantas mamasker, ampura Ibu ten mamaskeran nggih. Yén Ibu mamasker, pengap Ibu gelur-gelur. Nggih. Nah, yéning sampun kénten, tetep jaga kesehatan ring jero alit-alit soang-soang. Nggih, Jodi, pimpin dulu nggih. Kalau kita ya berdoa sesuai menurut Berdoa selesai. Nggih, nggih. Nggih, mangkin alit-alit jagi absén Ibu dumun. Nggih, leres. Wénten ké alit-alit sané ten ngranjing? Wénten. Sira né ten ngranjing? Brahma. Oh, Brahma. Nak wénten napi nika, Brahma? Sakit. Sakit, nggih. Kan ampun Ibu wau nyobiahang indik jaga kesehatan ring jero soang-soang, nggih. Becikin kondisi kesehatan, mangda prasida ngranjing ring sekolah. Inggih. Sané mangkin tugas soma sané sampun lintang, alit-alit polih pelajahan napi nggih? Sira sané uning? Sira sané éling? Pelajahan napi alit-alit polih? Inggih, Gita, napi Gita? Anggah ungguhing basa Bali. Anggah ungguhing basa Bali? Patut nika? Ten, pelajahan napi nika dugas soma sampun lintang, Nak? Satua, Bu. Nggih, satua. Indik satua, satua napi nika? Sira sané uning? Sira sané uning, satua napi? Nah, wénten satua indik I Samsiah tekén I Bojong. Nah, ring cerita nika, ring satua nika, wénten. Makasih ya. Satua indik napi, Dék Widi? Iya, I Samsiah tekén I Bojong. Patut nika, Dék Widi. Nggih, ring satua punika wénten bahasa napi manten? Sira sané uning? Sira sané uning? Coba angkat tanganné. Nggih, Rizky? Buron. Ya? Buron. Napi? Buron. Nggih, indik buron. Bahasa sané kaanggén bahasa napi? Bahasa apa yang ada di satua tersebut? Kénten pitakén Ibu. Bahasa napi? Ayo, sira sané bisa, angkat tangan. Nah, nyén ané bisa coba angkat tangan. Yuk, Cantika, bahasa napi? Ya, coba, Cantika. Bahasa lesor. Oh, bahasa lesor. Tika? Nggih, tepuk tangan untuk Jody lan Tika. Cakapan dialog juga, nggih. Tiang perhatikan dengan seksama. Kalih pos, wénten jagi takénang Ibu. Berdialog. Nggih. Nah, sané mangkin Ibu jagi matakén. Ring vidéo iwau, wénten ké agah-ugihin basa Balinyané? Wénten. Nggih, pasal napi kén, Yuanita? Napi? Napi pireng sih? Nggih, basa alus suara wénten. Basa napi malih? Nggih, basa alus inggih. Jodi. Nggih, basa andap. Nggih, patut. Basa alus inggih wénten, basa alus andap wénten, basa alus sor wénten. Nggih, basa alus andap ten wénten, basa andap wau ya, nggih. Ampun. Nggih, sané mangkin alit-alit undangan ring proyektor Ibu, nggih. Indik materi tentang anggah-ungguhin, nggih, teges anggah-ungguhin basa Bali. Pengertian anggah-ungguhin basa Bali madrebé undagan. Undagan tingkatan manut pidabdabnyané, ritatkala mabaosan nganutin désa, kala lan patra. Undagan basa punika minakadi basa alus, basa madya lan basa kasar. Nggih. Nggih. Alus sor, alus mider, alus madya, basa andap, pasti sai mabasa kasar di jumahné, nggih. Ring jero soang. Napi Sumerti? Eh, Dita. Tulis Ibu Sumerti tadi ning lali. Nah, napi Dita? Percakapan dialog iwau. Nggih, patut basa saking. Nika basa alus sor. Nggih, nika termasuk basa alus sor. Tepuk tangan untuk Dita. Mangkin Ibu dibi sampun ngemagiang alit-alit indik LKPD. Mangkin ambil dumun LKPD alit-alit deh. Nah, ambil dumun LKPD alit-alit nih. Nih. Yéning sampun alit-alit ngambil LKPD. Nah, lembar kerja peserta didik. Nih. Nggih, sampun. Sampun. Mangkin rereh kelompokné dumun. Nggih. Kan sampun Ibu magiang dibi ring WA group. Nah, ring WA group sampun bagiang Ibu, sira sané kelompok satu, sira né kelompok dua, sira né kelompok tiga, lan sira sané kelompok empat. Sané mangkin kari, ya, éling kari inget, nyangin ajak makelompok. Wih, bisa. Ada né inget? Yo, Bayu, Cantika, Gita, taler Tika. Nggih, genah, ngrereh genah dumun nggih, nggih. Ke tempat duduk masing-masing kelompoknya. Nggih. Kelompok tiga, Dépa, Andika, Cita, Rizky, Jo, Dika, Adit, Yeslin, taler Sumerti. Nah, Riki melinggih, sayang. Nah, wénten genah kosong. Adit jeg mamincer, lonto demen saja mamincer. Iya, genah dumun tasnya. Nah, mangkin karyanin dumun LKPD alit-alit. Wénten petunjuknyané ring LKPD nika. Nggih, wénten petunjuknyané. Wénten pitakén. Ah, Epan. Titiang jagi mataken, Bu, dasar LKPD puniki satu kelompok makarya asiki napi siswa? Ah, sami makarya. Pitakén sané patut nggih untuk ini. Dan wénten yang makarya satu kelompok satu orang, mangkin makarya pereragan nanging berdiskusi sareng kelompok. Sampun? Sampun, nggih. Ring LKPD sampun wénten petunjuknyané. Indayang dumun uratiang materi, wau kan sampun Ibu nyobiahang materi. Nah, mangkin nomor dua, nomor kalih, alit-alit nyurat wastan atau nyurat nama anak-anak. Absén lan kelas ring lembar jawaban ring LKPD. Nganggén pensil dados, nganggén pulpén dados. Nggih. Nomor telu, wacén soal alon-alon. Da ketropon, énggal-énggal. Adit, apahin maca énggal-énggal. Nah, alon-alon mau maca soal. Ya, Dio masih, saya jangan maca ngebut. Kadang-kadang maca dialognya nggih. Wacén dumun dialogné. Lantur nomor empat, karyanin soal sané pinih alon. Artinya kerjakan soal yang paling gampang dulu. Baru buat yang susah. Nah, sekarang mangkin karyanin dumun LKPD-nyané. Nggih. Nggih. Nulis sané rapi, ampun nulis cara kelas empat. Nggih, ampun kelas lima, tulis sané rapi. Dados ningain. Bu, ampun jejeh matakon. Ten galak sing saya nanya kok. Iya, coba kerjakan dulu, nggih. Pelan-pelan bekerja. Nih, tetap karya. ngambil teks dialognya. Rereh kruna sané wénten niki. Oh, nak mahasiswa nak makelompok, nyén ajak makelompok. Nah, masa ngusah ajak ada kelompok. Nah, ini kena dados nama pendek, dados nama lengkap. Masa ada dialognya tentunya adalah Bekerja sama sareng kelompoknya ya. Alit-alit harus berdiskusi sareng teman-temannya, berkelompok, mangga prasida makarya jangkep, puput. Nggih, niki diskusi tanya jawab sareng timpal-timpalnya nih. Nggih, sareng kelompok alit-alit. Ya. Menit makarya nika, durung puput nih kegiatan satu. Oh, sampun. Oh, wénten sané. Kegiatan dua, berdiskusi sareng kelompoknya nih. Icén Ibu malih 10 menit, nggih. Wah, lali Ibu ngicén alit-alit galak. Sampun nggih. Tulis nak nggih, makarya berkelompok sareng. Nama kelompok, kelompok satu. Nama siswa, Mangwin, Made, Evan, Wiwodita, dan Widi. Kelas lima. Kruna alus madya, tiang, jero, ragané, kénten, lan. Kruna andap, ia, dingeh, icang, éngkén, ngaé. Kruna alus singgih, sungkan, dija, ampura, saking, dané. Tiga. Nama kelompok, kelompok dua. Nama siswa, Jodi, Cantika, Gita, Dio, Bayu, lan Ika. Kruna, séda, alus singgih. Budal, alus singgih. Margi, alus sor. Rauh, alus sor. Gelis, alus madya. Ngorahang, alus madya. Melali, andap. KPD, sampun makarya berkelompok, sampun sami praragan makarya. Nah, sané mangkin alit-alit, sira sané prasida menyampaikan utawi nyutetang materi pelajahan rahinané mangkin. Nggih, nyutetang artinya merangkum. Prasida nyutetang peplajahan rahinané mangkin. Nggih, durus Sumerti. Titiang jagi nyutetang peplajahan niki. Olah wénten bahasa Bali, inggih punika kruna-kruna bahasa Bali sané madrebé wirasa, kruna-kruna sané matios-tiosan nganutin wirasannyané taler sampun patut manut tata titi, ritatkala makarya dialog sakadi téma, tokoh, peran, materi. Iraga rahinané mangkin. Ya, alit-alit. Nah, sané mangkin Ibu jagi nyobiahang indik soal evaluasi. Malih bos, icén Ibu alit-alit. Ya. Inggih. Sané mangkin Ibu jagi nyobiahang materi sané kapanggih atau kapolihang alit-alit minggu depan. Alit-alit polih pelajahan indik anggah-ungguhing manut lengkara. Iwau kan sampun kruna. Minggu depan manut lengkara. Napi nika lengkara? Nah, lengkara nika kalimat, nggih. Nah, minggu depan anak-anak mempelajari tentang anggah-ungguhing manut lengkara, sesuai lengkara. Sampun, alit-alit? Sampun. Inggih. Doa. Pimpin doanya, Yodi. Pimpin. Ngiring ibu-ibu lan berdoa sesuai agama. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Ngiring timpal-timpal lan berdoa sesuai agama dan kepercayaan masing-masing. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Inggih, sampun puput nggih peplajahané. Sineb Ibu antuk Parama Santi. Parama Santi. Om Santi, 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 Om.